sakantinan attamnam. Da·o na·simang a·songni dingtang dingtang koborrangko knatimsona man·gen. Koborrangko parakatenggipa Vena Sangma. Da·o skanggipa koborni katta bichongrangko knachengna. Manipuro so·si jengjeng ong·gipani kosako opposition dolrangni jegalaniko dakani gimin Parliament-ni House ge·gnian tom·aniko dontongata. New Education Policy 2020-ko ra·gatani bidingo NEHU-ni kosako Meghalaya College Teachers Association Non-Cooperation Movement-ko dakna parakata. West Jaintia Hills District-ni Khanduli songo Assamni Karbi Anglong Autonomous Council-chi entry tax gate-ko niamgri donani bidingo Jaintia National Council jegalaniko daka. Bilsi 20-ni a·selo a·songo gimani ong·ani bilsiantian baridaproroenga ine Housing and Urban-ni Rajya Sabha Minister Hardeep Singh Puri agana. Da·o koborrangko tal·bate parakatna. Manipuro kajagimol ong·enggipani bidingo opposition party-rangchi jegalaniko dakani gimin Parliament-ni House ge·gnian tom·aniko attam 2 bajiona dontongataha. Lok Sabha salni tom·aniko a·bachengmitingo opposition party-rang jekai Congress, DMK, TMC aro gipin dolrang sorkarini kosako jegalaniko dakaha. Uamang Prime Minister Narendra Modi Manipuro obosta ong·enggipani gimin agananiko dabiengachim. Jingjengataniko dakgipani bijangchio Speaker Om Birla question hour-ko dakna jotton ka·aha. Ua jegalenggipa member-rangko House-ko kam ka·na on·jaengani gimin sing·aniko dakaha. Jingjenganiko dakmitingo House tom·aniko attam 2 bajiona dontongataha. Rajya Sabhaoba ia apsan dakgipa obostaan ong·aha. New Education Policy 2020-ko ra·gatani bidingo Meghalaya College Teachers Association, North Eastern Hill University-ni kosako Non-Cooperation Movement-ko dakna parakataha. First semester-ni class-rangko maming u·iatanirangko man·sotaikuja dipetnade August 1 tarikona class ra·ako dontongchina MCTA uni member-rang pilakkon aganaha. Indioba ian third aro fifth semester-rangnade ong·jawa. Kragipa dakna nanganirangko dakchenggija New Education Policy 2020-ko ra·gatna Vice Chancellor Prabha Shankar Shuklani maming niamgri gita bilko man·gija tik ka·gipani kosako jegalaniko dakna Sonibaro tanggitik tom·aniko ong·atgipao first semester-ko class ra·aniko dontongatna MCTA tik ka·aniko dakaha. Meghalaya Tribal Teachers Association-ba NEHU-ni New Education Policy-ko hybrid mode-o ra·gatna tik ka·gipako sing·doaniko dakaha. Department of Arts and Culture, Government of Meghalaya, Indian Council for Cultural Relations, ICCR, North East Zone baksa apsan bakrimeming Echoes from the Hills of Meghalaya minggipa cultural tom·aniko mijalo Raj Bhavan Shillongo ong·ataha. Ua tom·anio Meghalayani Governor Phagu Chauhan, salgro salaram a·dokrang pilakni speaker-rang aro deputy speaker-rang, cabinet minister-rang, a·dok sorkarini a·gipe official-rang, armed force-rang aro Commonwealth Parliamentary Association, India Region, Zone 3-ni chang 20-gipa annual conference-ni delegate-rang bak ra·tokaha. Ua tom·anio jatni doka dam·a, git ring·a, chrok mesaa aro ganding chindingrangchi Meghalayani nambegipa jatni dakbewal rikbewalrangko mesokangaha. IIM Shillong skanggipa Open Studio-ko ong·ataha. Jeon bak ra·enggipa artist-rang sal 15-na noksa salachi an·tangtang changa sapanirangko rasong chabe mesokna man·gen. Robibar salo exhibition-ko ong·atgipaan artist-rangni on·kangani, bimchipani aro chanchibewalani-rangko parakgipa sakki ong·aha, jean sakanti uamangni kamrangko nikgipako gisiko nangataha. Open Studio-ko oprake on·gipao Emami Art-ni CEO aro Kolkata Centre for Creativity-ni Chairperson Richa Agarwal bak ra·aha. India-ni G20 Presidency-ni ning·o Observer Research Foundation, ORF, Think 20 Secretariat ong·e da·aloni August 2 tarikona Mysuru-o Think 20 Summit-ko ong·atgen. Think 20-ara G20-ni Official Engagement Group ong·a, jean G20-o nangchapgipa neng·nikanirangko agangrikna gita chanchirakgipa aro chu·gipa gadangni sapbegipa manderangko apsan rimchimongbaeming bakrimgimin dingtang dingtang dolrangna ui ma·sianirang aro chanchibewalanirangko ra·chimonge dongipa dake kam ka·a. Ia salgittamni conference-ara dolsni Think 20 task force-rang aro a·gilsak gimikoni policy expert-rangoni dingtangmanchagipa member-rangni tom·ani ong·gen. West Jaintia Hills District-ni Khanduli songo Assamni Karbi Anglong Autonomous Council-chi Niamgiri Entry Tax Gate-ko dongipako rakken jegalaniko dakeming, da·o sorkari damgnini gisepo sima arini bidingo agan chanchirimaniko dakengmitingo Meghalayani a·ako ra·seke ra·angna jotton ka·enga ine Jaintia National Council songsul a·dokko matnangaha. Jaintia National Council, Jaintia Hills Autonomous District Council-koba a·jatangni a·ako Karbi Anglong Autonomous Council-chi Niamgiri a·kang rikrikenganiko indakaren nie dongaenga ineba matnangaha. A·dok damgnian sima ari jologipa dingtang dingtang songrangni nokmarangkoba ta·raken Regional Committee-ni member-rang ong·atpachina Jaintia National Council a·dok sorkarioniko dabiaha. A·songo bilsikarirangni a·sel gimaani ong·anirang bilsiantian batroroenga. 2021 bilsio bilsikarini a·sel a·song gong crore 50,000 mang gimaani ong·aha. Housing and Urban Affairs-ni Rajya Sabha-ni Minister Hardeep Singh Puri-ni seachi uiatani gita, chi bana re·anichi aro mikka jimbee uanichi nokrang, gama ge·anirang aro jinmani jakkalgipa biaprang ba bosturangni nosto ong·a gimik, 2019 bilsio gong crore 15,000 mang ong·a, aro 2020 bilsio gong crore 21,000 mang ong·a. Ian 2021 bilsiode bilongen baredapeming gong crore 50,000 mang ong·aha. Ia sakkirangko Central Water Commission, Ministry of Jal Shakti-chi on·aha. South West Khasi Hills District Mawkyrwatni Sngap CM College adita salrangna skang 2020 bilsini NEP syllabus-ni ning·ogipa dingtang dingtang course-rangni bidingo first year undergraduate chatro chatrirangna Summer Introduction Course Program-ko antignina ong·ataha. Program ong·mitingo chatro chatrirangko uamangni changa sapaniko namdapatna aro uamangko college napaona tarisamsona gita uamangko dingtang dingtang club-rang dake bak dakaha. Minggipin programo South West Khasi Hills District-oni District Mental Health Program-ni office adita salrangna skang mental health aro adolescents-ni gimin Mawkyrwat Bazaro dakmesokanirangchi mikrakatani program-ko ong·ataha. Soroko dakmesokgipao gisikni gita neng·nikanirangko ong·atgipa mongsonggipa a·selrangko parakaha aro ma·aparang bi·sarangni dal·drobamiting somoio bi·satangtangna simsake aro mikrake dongna nanga ine ma·aparangna dakmesokachi parakaha. India Meteorological Department-ni aganani gita re·baenggipa salgittam ba salbrirangni gisepo salaram, salgro salaram aro bijangchi salaram Indiao mikka jimkale aro bilongen mikka jimprete wangkunaba donga ine aganaha. Salgro salaram jolo Assam, Meghalaya aro Nagaland, Manipur, Mizoram aro Tripurani adita bakrango knaloni mikka jimprete wanaba donga ine uamang aganaha. Indian shooter aro archer-rang Chengdu, China-o World University Games-ko ong·atgipao da·al gold medal ge·bri baksana gimik ge·dok medal-rangko cheaha. Shooter-rang Aishwarya Pratap Singh Tomar, Divyansh Singh Panwar aro Arjun Babuta mang sakgittam dol dake 10 meter air rifle men's team-o China-ko amate gold medal-ko cheaha. Me·asarangni sakprak ka·susaanio Aishwarya aro Sangamprit Bisla mang gold-ko cheaha aro Aman Saini bronze-ko cheskaaha. Me·chikrangni sakprak ka·susaanio Avneet Kaur chegipa ong·aha. India da·o dipetonade gold ge·9, silver ge·gittam aro bronze ge·bonga gimik ge·17 medal-rangko cheaha. Aro ka·susaanio gnigipa ong·enga. Sokachakenggipa a·song ge·21 medal-rangchi ka·susaanio skanggipa ong·skaenga. Da·alni koborrang iarangsan, sakantikon ia koborrangko knatimsoanina mitela aro walnam.